Patturu turu, ju ju bekkunore Bijur baledi shubechcha janangor. Icche Robibar, April major 12 tarik, 2026 salot, Phul Biju dinot amar porom shroddheyo porom guru bhante, Buddho Bongso bhanter mabu, te icche ei Phul Biju dinot te tar sej boyojot hone hokke jai siyen aro thik thigana nei. Se iye gurinei guri, se udije te jebar akke manuj bekkunor olode baledi ham gora pore. Se baledi hamanor lokko uddesho ninei te ecche. Te ja pare, te manujore hinang hoide sigon gurinei ok ekkan upokar guribar sar, bostro dan dinei di. Siyan sigon ok ar dangor ok ekkan bostro dan dibo. Te senotte olode ami ecche se bostro danan, bostro bitorono onusthanan ekkene ami agani guribatte jebong. Te mui ege ege bekkuno namani hom, mui namani honar por por bekkune ene jara tarare je haborani deya obo, se haborani buji lobatte mui hujuli gorongor. Ebong iyan uddessoan olode te je buro hoile hosto par, ei hostoanottun te jate ekkena mukto onei oi, sugi oi pare para. Ebong bekkunottun ja pore, se jabar pottanot jate te ontoto suge je pare para, se kamona annoi Buddhottun bor maginei magi te ei manob seba haman guribatte sar, ei manob seba haman te guribatte sar. Senotte mui bekkunottuno ei ai, ei kamonaan, ei prarthonan Bhogobanottun guri dibatte mui bekkuno idu hujuli gorongor. Bego pulle mui ebatte hujuli gurim, Dangu Punno Sadon Chakma dagire. Dangu Punno Sadon Chakma dagire mui iyot enei tarar haboran buji loballe de hujuli gorongor. Ekkena aro hoi de. Sadhu, sadhu, sadhu. Ami nibong elakkano. Sadhu, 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 sadhu. Thik age. Ei, tara doctor ande de be, ei si, doctor je ande de si. Bhat kheye bujho de? Accha, oi. Thik age. Hojje, hojje, salam, salam no guribo to. Amar to tore aro baje raga puribo. Ei, eja, eja, eja. Sadhu, sadhu, sadhu. Poran buji loballe de hujuli gurim. Shyamal Bikash, Dangu Shyamal Bikash Chakma dagire. Sadhu, sadhu, sadhu. Mui aro ekkini amar je nanubo Chompa Chakma age, tattun aro haboran buji lobatte hujuli gurim, Jyotimoy Chakma dagire. Jyotimoy Chakma dagire haboran buji lobatte hujuli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Se porendi mui Dangu Bokso Chakma dagire haboran buji lobatte hujuli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Se porendi mui Sukomoy Chakma dagire haboran buji lobatte hujuli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Se porendi mui Dangu Protimoy Chakma dagire haboran buji loballe de hujuli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Mui se porendi Dangubi Hokkironi Chakma dagire haboran buji loballe de hujuli gorongor. Dori, dori. Dori, dori. Sadhu, sadhu, sadhu. Se porendi Sujona Chakma dagire mui hujuli gurim, haboran buji lobatte. Ei je mari guri ja, ja. Suchona Chakma lagile haboran buji no pacche ujuli gorongor. Ekla bone boi. Sadhu, sadhu, sadhu. Se porendi mui Dangubi Sika Chakma dagire haboran buji lo paile de hujuli gorongor. Arekkana hai. Sadhu, sadhu, sadhu. Dangubi Kodom Mukhi Chakma dagire haboran buji lo paile de hujuli gorongor. Ana, ana. Sadhu, sadhu, sadhu. Se porendi mui Purno Sobha Chakma dagire haboran buji lo paile de hujuli gorongor. Jigude ibe to Kodom Mukhi nonne. Sadhu, sadhu, sadhu. Se porendi mui hakke Litto mabore ta haboran buji lo paile de hujuli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Se porendi mui Dangubi Sebika Chakma dagire haboran buji lo paile de hujuli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Se porendi mui Dangubi Tusi Chakma dagire haboran buji lo paile hujuli gorongor. Video rola. Sadhu, sadhu, sadhu. Se porendi mui Dangubi Promila Chakma dagire haboran buji lo paile hujuli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Mui se porendi Dangubi Kajola Chakma dagire haboran buji lo paile de hujuli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Mui se Mukta Chakmare ta haboran buji lo paile de, ta matoppettun tare hujuli gorong. Sadhu, sadhu, sadhu. Se porendi mui Dangubi Doyamoti Chakma dagire hujuli guri haboran buji lo paile de. Sadhu, sadhu, sadhu.